Helo, a mi ys i yma, dwi yn Brifysgol Bangor. Dwi wedi cael gwahoddiad gan yr Ysgol Gwyddorau Iechyd i drafod y 4 prif bwynt, sef nyrsio oedolion, nyrsio plant, iechyd y meddwl ac anableddau dysgu. A dwi'n methu aros, felly dewch! A yn geiriau eich hun a chi, pam dych chi'n meddwl taw Brifysgol Bangor yw'r gorau allan i myfyrwyr? Da chi'n mynd i gael lwyth o brofiadau clinigol efo cleifion. Mae gewch chi brofiadau da fel myfyriwr hefyd allan yn y brifysgol ei hun, ond yn fwyaf mae gennych chi darlithwyr sy'n neith edrych ar ôl chi tra da chi ar y cwrs. So oedd yn ofnus, ond oedd y mentoriaid i gyd yn lyflu, oedd y staff i gyd yn just really neis. Pob mor cefnogol oedd yn briliant. So, diwrnod cynta'r cwrs, oedd o chydig bach yn daunting achos do'n i wedi bod yn addysg ers blynyddoedd. So mae genna i rhywbeth bach sy'n cael ei sgwennu ar y wal yn dweud parchu ddwy iaith, gwerthfawrogi'r oll. A mae hynna'n golygu gwerthfawrogi bob iaith, ond hefyd yn golygu gwerthfawrogi pawb, bob person hefyd. Wel, yn ystod y placement yna, roedd o hanner ward surgical a hanner cyffredinol. Yeah. So roedd ti gweld sut oedd y procedures ei hunain yn cael ei gwneud, ond wedyn roedd ti gweld sut fel y aftercare ar ôl hwnna. So roedd ti really gweld y proses o rhywun mynd i mewn gael procedure a wedyn dod allan. Iawn. Ac roedd o just mor diddorol i gweld y gwahanol rhannau ohono. Yna, mae'n go iawn, does dim plastig nawr, dim byd ffri? Na, mae'n pobl go iawn. Yeah. Pa fath o brofiad sydd ynglyn â'r cwrs ei hun mae'r dysgwyr gallu cael yn ystod eu amser nhw ar cwrs ei hun? Wel, dwi'n teimlo'n gry amdan a teimlo'n brwdfrydig iawn am nyrsio ac eisiau gwneud sicrhau bod y nyrsio dyfodol o safon uchel ac yn canolbwyntio ar yr unigolyn. Pan ydych chi'n meddwl am y claf, mae eisiau gweld y claf fel unigolyn a dwi'n teimlo'n gry am hynna. A hefyd dwi'n teimlo fy hynna bod ni'n dangos hynna yn y ffordd da ni yn dysgu'r myfyrwyr hefyd. So da ni'n gweld y myfyrwyr fel unigolion ac yn dod i nabod nhw fel unigolion. Bod ni yn gofalu amdano i anghenion nhw, be bynnag ydi anghenion nhw yn ystod yr amser maen nhw ar y cwrs.